Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alus sa'ba wal hazna idza syi'ta sahla. Alhamdulillah, kita meneruskan pengajian kuliah subuh pada hari ini, membahaskan surat Yusuf, dan kita masuk kepada 10 terakhir daripada bulan Ramadan, di mana 10 terakhir ini menjadi peluang emas bagi orang-orang yang beriman, bagi orang-orang yang ingin meraih kejayaan, bagi orang-orang yang memiliki azam dan semangat, bagi orang-orang yang ingin mendapatkan kemuliaan malam Lailatul Qadar. Taharrau Lailatul Qadri fil ashril awakhir. Rebutlah, raihlah malam Lailatul Qadar di 10 terakhir bulan Ramadan. Kita ambil perintah daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan bersungguh-sungguh untuk kita mencari malam Lailatul Qadar ini, dengan menjadikan rumah kita qiblah. Ya, waj'alu buyutakum qiblah. Jadikan rumah-rumah kamu itu qiblat. Di dalam Al-Qur'anul Karim, ketika kaum muslimin berhadapan dengan kekangan untuk mengimarahkan rumah Allah Subhanahu wa taala, maka Allah perintahkan kepada mereka untuk menjadikan rumah-rumah mereka qiblah. Menjadikan rumah-rumah mereka umpama masjid ataupun Ka'bah yang diimarahkan selalu dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ambillah peluang di bulan Ramadan 10 terakhir ini untuk menjadikan rumah kita umpama masjid, umpama qiblah, dengan salat berjamaah, dengan zikir, dengan bacaan Quran, dengan tadarus, dengan tarawih, dengan aktiviti ibadah-ibadah yang akan menjadi sebab keberkatan di rumah kita. Mungkin lama rumah kita tidak imarah, atau jarang sekali rumah itu menjadi imarah seperti masjid, disebabkan oleh karena kesibukan manusia di dalam mencari rezeki dan nafkah, dan mereka pun mengimarahkan rumah Allah, sehingga terkadang rumah sendiri kurang diberikan perhatian untuk diimarahkan. Dengan adanya apa yang berlaku daripada COVID-19 ini, dan sedikit banyak masih diperintah untuk lebih banyak masa berada di rumah, walaupun kelonggaran demi kelonggaran sudah diberikan. Jadikan rumah kita ini sentiasa imarah dengan ibadah, dalam keadaan PKP dan setelah PKP, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin, supaya rumah kita ini dapat cahaya ibadah. Al-baitul ladzi yuqra fihi al-Quran yatara li ahli sama kama tatara an-nujum li ahli al-ard. Rumah yang dibaca di dalamnya Al-Quran akan nampak cahaya rumah itu oleh penghuni langit, umpama nampaknya cahaya bintang oleh penduduk bumi. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan semangat dan kekuatan kepada kita untuk melebihkan ibadah di 10 terakhir Ramadan ini, dan mudah-mudahan Allah anugerahkan kepada kita malam Lailatul Qadar, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Kita sampai kepada ayat yang ke-67. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qala ya baniya la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqah. Wa ma ughni ankum min Allahi min syai' inil hukmu illa lillahi alaihi tawakkaltu wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun. Dan dia, Yakub, berkata kepada anak-anaknya, wahai anak-anakku, janganlah kamu masuk melalui sebuah pintu gerbang sahaja, tetapi masuklah melalui pintu-pintu gerbang yang berbeza-beza. Namun demikian aku tidak dapat menyelamatkan kamu sedikit pun daripada takdir Allah. Keputusan itu hanyalah bagi Allah. Kepadanya aku bertawakal, dan kepadanya pula bertawakal orang-orang yang bertawakal.
Penonton dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, setelah Nabi Yakub menyetujui permintaan anak-anaknya untuk membawa Benyamin bersama ke negeri Mesir untuk membeli makanan dengan harapan ditambahkan lagi makanan dengan datangnya Benyamin bersama dengan saudara-saudaranya ke Mesir, karena janji yang diberikan kepada mereka, kalau Benyamin dibawa maka akan ditambahkan makanan untuk dijualkan kepada mereka. Kalau tidak, maka tak ada sama sekali makanan yang akan dijualkan kepada mereka. Melihat situasi yang demikian, Nabi Yakub pada akhirnya bersetuju dengan syarat. Yang pertama adalah bersumpah dengan nama Allah Subhanahu wa taala untuk menjaga. Yang kedua, mengembalikan Benyamin dengan selamat ke pangkuan ayahnya, ke pangkuan Nabi Yakub alaihi salam. Ianya adalah pesanan dan nasihat daripada orang tua kepada anaknya, yang merupakan penghubung yang baik, yang mengharmonikan hubungan rumah tangga antara orang tua dengan anak adalah melalui nasihat. Kabel yang menghubungkan dan memusrakan atau menyuburkan silaturahim adalah nasihat, menasihati antara orang tua terhadap anak-anaknya. Dengan demikian, tidaklah terputus hubungan orang tua dengan anak itu dewasa, dan masing-masing hidup dengan kehidupannya sendiri, lebih-lebih lagi bila mana sudah berkahwin atau sudah berkeluarga. Tidak masih berterusan hubungan mesti dijalin antara orang tua dengan anak, selain daripada ziarah menziarahi, nasihat menasihati. Sebaik-baik hadiah yang diberikan adalah nasihat. Ma nahala walidun waladahu afdala min adabin hasan. Tidaklah seorang ayah memberikan satu pemberian kepada anaknya melebihi daripada adab yang baik, yakni kalimat yang baik, nasihat yang baik, akhlak yang baik. Hadza akan melahirkan perasaan kasih sayang daripada anak, hormat kepada orang tuanya, karena anak melihat perhatian yang diberikan oleh orang tua terhadap anaknya. Terkadang orang tua menasihatkan kepada anak-anaknya perkara yang sudah diketahui pasti atau perkara yang jelas. Maka janganlah anak itu menganggap nasihat itu macam budak-budak lagi. Tidak boleh anak mengatakan, abah, kita ini dah bukan budak-budak lagi. Tak sepatutnya mengatakan demikian. Walaupun nasihatnya simpel, walaupun nasihat orang tua kepada anaknya macam dianggap anak itu masih budak-budak lagi. Jangan dilihat konten nasihatnya yang kita dah tahu, tapi lihat nawaitu orang tua, sayangnya orang tua, perhatian orang tua terhadap anaknya. Itulah yang menjadi motif atau menjadi sebab kenapa masih lagi menasihati kepada perkara-perkara yang sudah jelas, bahkan diketahui oleh anaknya sendiri. Lebih-lebih lagi kalau anaknya berpendidikan, berpengetahuan, lebih-lebih lagi kalau anaknya itu memahami ilmu agama, melihat kepada nasihat orang tuanya adalah dengan pandangan bersungguh-sungguh ingin mendengarkan dan ingin mengamalkan apa yang dinasihatkan oleh orang tuanya. Nabi Yakub mengatakan kepada mereka, mengizinkan setelah mengambil janji dan sumpah kalau akan menjaga dan akan mengembalikan Benyamin ke pangkuan Nabi Yakub alaihissalam, dan selebihnya bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Nasihat Nabi Yakub kepada anaknya, ya baniya la tadkhulu min babin wahidin. Wahai anakku, janganlah kamu masuk melalui satu pintu gerbang. Maksudnya adalah adik-beradik Nabi Yusuf atau anak-anak Nabi Yakub ini ingin bertolak daripada Syam menuju ke Mesir untuk membeli barang keperluan makanan. Sebagaimana layaknya negeri-negeri pada ketika itu memiliki pintu gerbang utama untuk orang luar datang dan masuk, dan dikelilingi dengan pagar yang begitu luas dan lebar untuk
tidak mudah diceroboh oleh mana-mana orang yang datang daripada luar yang boleh menimbulkan kriminal di dalamnya, sehingga dengan adanya pintu gerbang utama memudahkan pemantauan siapa yang datang dan siapa yang keluar ke negeri tersebut. Ya, kalau sekarang ini mungkin immigration code dengan cara kita dapat tahu data siapa yang masuk, siapa yang keluar, sebab manfaat pintu masuk ke negara ini imam melalui laut atau melalui daratan atau melalui udara, ada sistem yang memantau siapa datang dan siapa keluar. Kalau dahulu negeri itu ditutup dengan, dikelilingi dengan pagar atau dinding lah, atau pagar dinding mengelilingi seluruh bandar, dan ada pintu utama untuk masuk ke negeri tersebut. Terkadang pintu itu tidak ada, bukan hanya satu, tapi ada lebih daripada satu pintu untuk masuk ke satu wilayah. Pesanan Nabi Yakub kepada anak-anaknya, kalau kamu masuk ke negeri Mesir, maka jangan masuk melalui satu pintu gerbang, tapi masuklah lebih daripada satu pintu. Apa sebabnya? Penonton dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, di dalam beberapa penafsiran dinyatakan bahwasanya adik-beradik Nabi Yakub ini, adik-beradik Nabi Yusuf memiliki perawakan yang banyak berbeza dengan wajah orang-orang Mesir, sehingga penampilan wajah mereka itu dapat dikenali sebagai orang asing. Dalam kehidupan kita sekarang ini, kita melihat adanya berbagai macam manusia dengan perbedaan warna kulit dan juga rambut serta wajah. Daripada warna kulit, ada yang berwarna sawo matang macam kita, ada yang hitam macam orang Afrika, atau ada putih. Sehingga kalau orang berkulit hitam datang ke tempat orang berkulit putih akan nampak lain daripada tempat atau kawasan tersebut. Demikian sebaliknya, bila mana orang yang berkulit putih datang ke tempat orang berkulit hitam, jadi nampak lain daripada penduduk tempatan. Orang berambut keriting dengan orang berambut lurus. Kalau di satu wilayah itu hampir merata semuanya rambutnya lurus, kemudian datang orang rambutnya keriting, maka berlainan dengan penduduk tempatan. Kelainan ini terkadang menarik pandangan orang kepada orang yang lain penampilannya atau bentuk fisiknya, sehingga akan menarik perhatian orang dengan kelainan warna kulit atau kelainan rambut dan seumpamanya. Dari segi wajah, umpamanya ada yang matanya biru, ada yang hitam, ada yang sipit, sehingga kelainan ini akan menarik perhatian orang lain. Menarik perhatian orang ini adalah mengundang mata untuk melihat. yakni kalau ada orang yang penampilannya sangat berbeza, tanpa disedari mata kita akan terpandang kepada dia. Dan mata ini ketika memandang, ada yang memandang dengan pandangan biasa, ada yang terkadang memandang dengan pandangan hasad dengki. Pandangan hasad dengki ini terkadang akan mengenai kepada orang yang dipandang tadi. Mengenai dalam arti akan menimbulkan kemudaratan kepada orang yang dilihat oleh mata orang yang hasad dan dengki. Dan ini yang sukar untuk dibuktikan oleh sains. Orang kena sakit karena karena dilihat oleh orang, yakni kena mata, kata orang.
Hal ini diambil daripada, yakni secara ilmu sains sukar nak dibuktikan macam mana orang boleh sakit seketika karena pandangan mata orang. Adakah mata ini macam ada ada racun sehingga mengenai kepada orang yang dipandang? Kalau begitu, macam mana kita pun memandang dengan orang lain? Orang yang kita pandang pun tak ada apa-apa masalah. Tapi ada setengah orang pandang kepada orang lain, matanya itu boleh mengenai kepada orang yang pandang sehingga boleh membahayakan kepada orang tersebut. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, al-ainu haq, ini dalam Sahih Muslim ya, al-ainu haq walau kana syai'un sabaqal qadara sabaqathul ain wa idza istughsiltum faghsilu, rawahu Muslim. Mata itu hak. Kalau ada sesuatu yang boleh mendahului qadar dalam musibah yang menimpa kepada seseorang, yakni musibah itu kalau musibah yang belum terjadi namun sudah dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala, tinggal tunggu masa untuk terjadi. Masa yang menentukan musibah itu untuk terjadinya kepada seseorang, kalau boleh didahului, maka yang boleh mendahului qadar itu adalah ain, mata tadi. Maksudnya cepatnya untuk mendahului qadar, atau boleh berkesannya pandangan ini untuk mendahului qadar sehingga orang terkena mudarat dengan pandangan mata, dengan pandangan yang boleh cepat daripada qadar untuk mengenai kemudaratan kepada orang lain adalah mata. Demikian sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katanya, al-ainu haq, mata itu benar. Kalau ada sesuatu yang boleh mendahului qadar, maka matalah yang boleh mendahuluinya. Dan bila mana diminta kepada kamu untuk mandi, maka mandilah kamu. Maksudnya adalah penawar kepada ubat atau penawar kepada orang yang terkena mata itu, mata orang yang mengenai, orang itu disuruh mandi dan diambil dia punya airnya itu diusapkan kepada orang yang terkena mata tadi. Hada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, al-ainu haqqun. Wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam yu'awwidhu al-Hasan wal Husain. Dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendoakan dengan doa perlindungan untuk Hasan dan Husain daripada terkena mata. Katanya, inna abakuma kana yu'awwidhu biha Ismail wa Ishaq. Sesungguhnya ayah kamu berdua, yang dimaksudkan adalah Nabi Ibrahim, telah mendoakan perlindungan untuk kedua putranya, Ismail dan Ishaq. Apa doanya? A'udzu bikalimatillahi tammah min kulli syaitanin wa hammah wa min kulli ainin lammah. Artinya, aku berlindung dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna daripada syaitan dan juga hammah. Syaitan maksudnya yang mengganggu. Hammah adalah golongan daripada jin yang membawa penyakit, yang membawa racun. Wa min kulli ainin lammah, dan juga daripada mata yang yakni mata yang hasad, mata yang dengki. Dengan demikian hadis ini membicarakan tentang mata boleh mengenai atau boleh menjadi sebab kemudaratan kepada orang lain bila mana melihat kepada orang lain dengan pandangan hasad atau dengki. Di dalam riwayat Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan, al-ainu haq yahdhuruha syaitan wa hasadu bani Adam. Mata ini hak, yakni mata ini hak, maksudnya boleh mengenai kepada orang dengan kemudaratan. Kemudian yahdhuruha syaitan, yakni orang ketika memandang ini, bila mana orang itu diganggu oleh syaitan, matanya boleh mengenai kepada orang dipandang dengan kemudaratan. Maksudnya akan terkena gangguan syaitan melalui pandangan orang. Wa hasadu bani Adam, dan juga
orang yang dipandang itu akan terkena kemudaratan bila mana yang memandang dalam keadaan hasad atau dengki kepada orang yang dipandang. Dengan demikian, mata ini boleh mengenai kepada orang lain. Al-ainu haq tudkhilul jamala al-qidra war-rajula al-qabra. Mata ini benar, boleh menyebabkan onta masuk dalam periuk dan boleh menyebabkan orang masuk dalam kubur. Maksudnya boleh masuk onta dalam periuk, maksudnya onta yang besar tu terkadang boleh mati masuk dalam periuk dimasak dan masukkan seorang ke dalam kubur. Nah, ada beberapa hadis mengenai tentang al-ainu haq. Dalam Al-Imam Abu Dawud meriwayatkan daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha, katanya, kana yu'maru al-a'in fayatawadda thumma yaghtasil minhu al-ma'in. Kalau ada orang kena mata, maka mata orang yang mengenai itu, dirinya kena mandi atau berwudu, air daripada bekas wudunya itu dimandikan kepada orang yang terkena mata. Ada beberapa hadis berkenaan dengan orang kena mata. Dalam riwayat yang lain, Siti Aisyah radhiyallahu anha mengatakan, amaranin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam atau amara an yustarga minal ain, wa thabata fi sahih Muslim anna Jibril alaihi salam raqa an-nabi. Dalam Sahih Bukhari dan Muslim, Nabi bersabda atau memerintahkan untuk seseorang dapat meruqyah dirinya daripada terkena mata, dan baginda sendiri diruqyah oleh Jibril alaihissalam. Ini yang menuntut kepada kita sebagai seorang muslim dan mukmin akan percaya kepada perkara yang sukar untuk dikesan oleh atau dipastikan melalui sains, yaitu tentang musibah yang menimpa seseorang disebabkan oleh kerana mata. Ini yang menjadi kerisauan kepada Nabi Yaqub alaihissalam ketika memerintahkan kepada anaknya, kalau kamu masuk ke negeri Mesir, janganlah masuk sekaligus. Kalau masuk sekaligus, mereka masuk dalam 10 orang, adik-beradik semua, sementara fisikal mereka berbeza dengan yang lain, dengan penduduk Mesir secara umumnya. Kalau masuk secara berkelompok, nanti orang tengok semua. Ya, menjadi tarikan orang ketika melihat kepada mereka, dan khawatir ada yang memandang dengan pandangan heged atau hasad sehingga akan terkena mata. Untuk tidak menarik perhatian orang kepada 10 orang daripada anak-anaknya Nabi Yaqub, maka diperintahkan untuk masuk daripada pintu yang berbeza-beza supaya tidak menarik perhatian orang lain. Qala ya bunayya la tadkhulu min babin wahidin, wahai anakku, janganlah kamu masuk daripada satu pintu. Wadkhulu min abwabin mutafarriqah, masuklah daripada pelbagai pintu. Wa ma ughni ankum minallahi min syai', namun pada masa yang sama saya tidak boleh menjaga kamu daripada apa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semalam saya bahaskan tentang bagaimana kuasa qadar yang boleh mendahului atau merubah perancangan yang sudah dirancang. Dibahaskan semalam berkenaan sejauh mana manusia memiliki kekuatan sebatas merancang, namun tidak memiliki kekuatan untuk menentukan yang dirancang itu mesti terjadi atau tercapai. Bila mana apa yang dirancang itu sudah tercapai, berlaku, terjadi, ianya adalah terjadi dengan izin daripada Allah, daripada ketentuan qada dan qadarnya Allah. Kalaupun tidak, maka ia juga berlaku dengan keizinan dan juga qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi di dalam manusia itu merancang sesuatu, bila mana berlaku itu berlaku karena qada dan qadarnya Allah. Kalaupun dia merancang sesuatu namun tidak berlaku, itu pun juga berlaku karena qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa taala. Di sini antara perancangan dan apa yang dihasilkan daripada perancangan adalah dua perkara yang berbeza. Perancangan dibuat oleh manusia
yang menentukan apa yang dirancang berlaku itu adalah ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila mana manusia menyadari batasan dirinya setakat merancang, bila mana yang berlaku di luar yang dirancang, dia tak akan heran. Disebabkan kemampuannya setakat merancang saja. Oleh hal dalam peristiwa baginda Rasulullah SAW merancang. Apa perancangannya? Perancangan baginda Rasulullah untuk ialah dalam peristiwa perang Badar, Nabi merancang untuk mengambil balik harta yang dirampas oleh kaum musyrikin. Perancangan awalnya untuk mengambil hak kaum muslimin yang dirampas daripada kafilah yang dibawa oleh Abu Sufyan. Namun yang berlaku bukan perampasan atau bukan merampas harta yang dibawa oleh Abu Sufyan karena ingin mengembalikan hak kaum muslimin. Yang berlaku adalah peperangan. Yang dirancang berbeza dengan apa yang berlaku. Baginda Rasulullah merancang untuk pergi ke umrah pada tahun ke-6 daripada hijrahnya Rasulullah. Nabi bermimpi. Dalam mimpi itu Nabi pergi ke Masjidil Haram dan bertawaf sehingga sampai selesai ibadah dan cukur. Mimpi Nabi wahyu. Setelah itu Nabi setelah bermimpi, maka baginda Rasulullah SAW mempersiapkan persiapan untuk menuju ke kota Mekah untuk melaksanakan umrah. Hal ini direkod oleh Allah SWT di dalam Al-Quranul Karim. Laqad sadaqallahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq la tadkhulunna al-masjidal haram insyaallah aminin. Yang telah dibenarkan oleh Allah mimpinya Rasul dengan benar. Kamu akan masuk ke Masjidil Haram dalam keadaan aman. Mimpi itu disikapi oleh Nabi dengan praktikal, yaitu mempersiapkan diri untuk pergi ke umrah. Merancang untuk pergi ke umrah. Kaum muslimin pun ikut. Di perjalanan sampai di Hudaybiyah tidak diizinkan untuk masuk ke kota suci Mekah. Sebab waktu itu antara Mekah dengan Madinah sedang perang dingin. Maka tidak diizinkan. Runding tak berjaya juga. Sampai pada akhirnya Nabi mengambil sikap dan keputusan untuk kembali ke kota Madinah. Saat Nabi mengambil keputusan kembali ke kota Madinah, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu warḍah menyoal kepada baginda Rasulullah SAW, bukankah kita sudah engkau mengatakan kepada kami kalau akan masuk ke kota suci Mekah. Kata Nabi, ya pasti kita akan masuk. Tetapi adakah aku beritahu kepada engkau kalau akan masuk ke kota suci Mekah tahun ini? Kata Sayyidina Umar mengatakan tidak. Kalau begitu kita pasti akan masuk ke kota suci Mekah. Yang menjadi perhatian dalam hadis ini adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam baginda Rasulullah tidak goyang atau ketika apa yang dirancang di luar apa yang berlaku, maka baginda Rasulullah SAW menyikapinya dengan tenang. Baginda Rasulullah menyikapinya dengan menerima dan ridha, dan tidak menjadikan apa yang dirancang sebelum ini dan mimpi yang dilihatnya itu yang sudah memberikan satu kabar gembira dan kepastian, namun bila mana yang berlaku di luar apa yang dirancang, Nabi tidak menyikapinya dengan putus asa atau menyikapinya dengan menyesal atau dengan kecewa dan seumpamanya. Nabi tetap confident apa yang diberitahukan oleh Allah pasti akan terjadi, kalau bukan hari ini maka di masa akan datang. Hada tentang sikap kita kepada apa yang berlaku di luar kita punya aturan, di luar kita punya perancangan.
Katanya, wa ma ughni ankum minallahi min syai'. Saya tak boleh nak jaga kamu daripada apa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yakni kalaupun kamu sudah masuk daripada pintu yang berbeza-beza, itu perancangan, itu langkah, itu mengambil sebab. Tapi bila mana berlaku juga apa yang kita nak mengelak daripadanya, terkena mata dan seumpamanya, maka itu sudah ketentuan qada dan qadarnya Allah yang kita tidak dapat mengelak daripadanya. Inil hukmu illa lillahi alaihi tawakkaltu. Sesungguhnya aku bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, dan hendaklah orang-orang yang beriman atau orang-orang, dan hendaklah bertawakal kepada Allah orang-orang yang bersifat bertawakal. Walamma dakhalu min haitsu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allah min syai'in illa hajatan fi nafsi Yaqub qadaha wa innahu ladzu ilmin lima 'allamnahu walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Ayat 68. Dan ketika mereka masuk mengikut apa yang diperintahkan oleh bapa mereka, masuklah mereka itu tidak dapat menolak sedikit pun daripada keputusan Allah, tetapi itu hanya satu keinginan pada diri Yakub yang telah ditetapkannya, dan sesungguhnya dia mempunyai pengetahuan karena kami telah mengajarkan kepadanya, tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui. Walamma dakhalu ala Yusufa awa ilaihi akhahu qal inni ana akhuka fala tabta'is bima kanu ya'malun. Ayat 69. Dan ketika mereka menemui yakni Nabi Yusuf, dia yakni Nabi Yusuf menempatkan saudaranya Benyamin di tempatnya, yakni di dalam atau dekat dengan Nabi Yusuf. Dia Yusuf berkata, sesungguhnya aku adalah saudaramu, jangan engkau bersedih hati terhadap apa yang telah mereka lakukan. Masuk ke Mesir daripada pintu yang berbeza, berjumpa dengan Nabi Yusuf seperti mana dijanjikan untuk membawa Benyamin. Maka Benyamin ketika dibawa dan berhadapan dengan Nabi Yusuf, Benyamin dipanggil untuk duduk sebelah Nabi Yusuf atau duduk private. Dalam duduk private itu ditanya keadaannya macam mana, barulah Nabi Yusuf memperkenalkan dirinya kepada Benyamin. Kalau aku saudaramu, jangan risau dengan perbuatan mereka, yakni saudara-saudara yang lain yang banyak mengganggu dan menyakiti kepada Benyamin. Yakni ketika duduk itu ditanyalah oleh Nabi Yusuf bagaimana keadaan di rumah dan seumpamanya. Benyamin pun cerita kepada Nabi Yusuf apa yang dilakukan oleh saudara-saudaranya, lebih kurang apa yang dilakukan oleh mereka kepada Nabi Yusuf. Maknanya hasad dengki mereka kepada Benyamin sama juga dengan seperti kepada Nabi Yusuf, yakni tak suka kepada Benyamin. Oleh sebab itu Nabi Yusuf mengatakan, kamu jangan risau, kamu selamat daripada bahaya mereka atau daripada kejahatan dan kezaliman mereka. Nabi Yusuf memperkenalkan kepada Benyamin agar supaya apa yang akan dilakukan oleh Nabi Yusuf di masa akan datang itu sudah diketahui oleh Benyamin, perancangan Nabi Yusuf untuk melindungi Benyamin daripada kejahatan adik-beradiknya. Itulah tujuan Nabi Yusuf memperkenalkan dirinya kepada Benyamin. Dan tujuan Nabi Yusuf memanggil private kepada Benyamin untuk tanpa dilihat oleh adik-beradik yang lain, tujuannya adalah ingin mengetahui apa yang berlaku di rumah. Adakah adik-beradiknya yang lain masih menyakiti kepada Benyamin seperti mana kepada Nabi Yusuf? Ternyata itu yang berlaku. Oleh sebab itu Nabi Yusuf merancang untuk menyelamatkan Benyamin daripada saudara-saudaranya. Falamma jahazahum bijahazihim ja'ala siqayata fi rahli akhihi thumma adzana muadzdhinun ayyatuhal 'iru innakum lasariqun. Maka ketika setelah disiapkan bahan makanan untuk mereka, dia Yusuf memasukkan piala raja, yakni apa namanya, bekas untuk nak mengambil gandum atau makanan untuk menciduk, untuk mengambilnya, gayung.
ke dalam karung saudaranya, kemudian berteriaklah seorang penyeru, wahai kafilah, sesungguhnya kamu adalah pencuri. Yani mereka datang untuk membeli barang makanan. Makanan setelah dimasukkan di dalam guni, suwa al-malik, yakni gayung yang untuk mengambil makanan itu dimasukkan di dalam sekali dalam goninya untuk sebagai perangkap oleh Nabi Yusuf demi agar supaya memerangkap adik-beradiknya, macam mana supaya Benyamin tidak dibawa balik oleh adik-beradiknya ke rumahnya. Maka dilakukanlah perangkap itu dengan diletakkan di dalam goni Benyamin. Karena saya bahaskan dalam pertemuan yang lalu, satu orang dengan satu onta, hanya satu orang boleh hanya membeli untuk dirinya sahaja. Kalau 10 orang atau 10 orang. Jadi setiap onta diisi makanan yang cukup untuk satu onta. Maka Suwa al-Malik tadi itu gayung tadi diletakkan dalam goninya Benyamin. Undang-undang waktu itu di sana, siapa yang mencuri maka dialah yang dihukum. Jadi tidak boleh orang lain menggantikan orang yang melakukan kesalahan. Oleh sebab itu Nabi Yusuf meletakkan barangan itu dalam goninya Benyamin supaya dituduh mencuri. Kalau sabit bukti tuduhan itu, maka yang dituduh mesti dihukum. Tujuan Nabi Yusuf bukan untuk menghukum, tapi untuk menyelamatkan Benyamin daripada kekejaman saudara-saudaranya. Untuk tidak dibawa balik oleh saudaranya, maka dituduh sebagai pencuri supaya dapat dihukum di Mesir dan adik-beradiknya boleh pulang tanpa membawa Benyamin. Itu strateginya, begitu ya. Qalu wa aqbalu alaihim madza tafqidun. Lalu mereka bertanya sambil menghadap kepada orang-orang yang menuduh, barang apa yang hilang daripada kamu? Qalu nafqidu suwa'al maliki wa liman ja'a bihi hamlu ba'irin wa ana bihi za'im. Mereka menjawab, kami kehilangan alat sukatan dan sesiapa yang dapat mengembalikannya akan mendapat bahan makanan seberat beban onta, dan inilah jaminan aku, yakni yang jumpa akan diberi hadiah. Qalu tallahi laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ardi wa ma kunna sariqin. Mereka saudara-saudara Yusuf menjawab, demi Allah sesungguhnya kamu mengetahui bahwa kami datang bukan untuk membuat kerosakan di negeri ini, dan kami bukan pencuri. Qalu fama jazaohu in kuntum kadhibin. Mereka berkata, tetapi apa hukumnya jika kamu berdusta? Qalu jazaohu man wujida fi rahlihi fahuwa jazaohu wa kadzalika najzi adh-dhalimin. Mereka menjawab, hukumannya adalah kepada sesiapa yang ditemukan di dalam karungnya, goninya, barang yang hilang itu, maka dia sendirilah menerima hukumannya. Demikianlah kami memberi hukuman kepada orang-orang zalim. Fabada'a bi'aw'iyatihim qabla wi'ai akhihi, thumma istakhrajaha min wi'ai akhihi. Kadzalika kidna li Yusufa ma kana liya'khudha akhahu fi dinil maliki illa an yasha Allah narfa'u darajatin man nasha wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Maka dia memulai memeriksa karung atau goni mereka sebelum memeriksa karung saudaranya sendiri, yakni Benyamin. Kemudian dia mengeluarkan sukatan tadi daripada karung saudaranya, yakni Benyamin. Demikianlah kami menyusun perancangan untuk Yusuf. Dia tidak dapat menghukum saudaranya menurut undang-undang raja, kecuali Allah menghendakinya. Kami mengangkat darjat orang-orang yang kami kehendaki, dan di atas setiap orang yang memiliki pengetahuan ada yang lebih mengetahui. Penonton dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala,
pembahasan ini ada beberapa kupasan yang agak panjang untuk dibahaskan, akan dibahaskan pada pertemuan yang akan datang insya-Allah. Mudah-mudahan apa yang disampaikan tadi membawa manfaat kepada kita semua, dan pada kelas yang akan datang kita bahas apa hukum perangkap seperti ini, macam mana syarak menilai menipu golongan seakan-akanlah untuk menyelamatkan orang lain. Kemudian apa hukumnya orang yang kehilangan barang kemudian diberitahu siapa yang jumpa akan aku bagi hadiah, apa hukumnya? Esok kita akan bahaskan insyaAllah. Esok hari Jumat, esok khatam Quran, hari Sabtu insyaAllah. Biidznillah kita akan berjumpa lagi bersama dengan surat Yusuf. Wallahu ta'ala alam. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin bi sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.